Merci, Här President, léif Kolleeginnen a Kolleegen. Ech wëll vun eiser Säit aus fir d'éischt och dem Kolleeg Georges Engel als Rapporteur Merci soen zu dësem Projet. Ech mengen, datt hien Rapporteur zu dësem Projet ass, ass scho bal eng Normalitéit. Ass e Projet mat enger laanger Virgeschicht, wou seng Gemeng vill dermat befaasst war an och vill Problemer huet missten aus dem Wee raumen. Mer wëssen alleguer, datt e Bau vun engem Prisong, dat ass net déi populärsten Initiativ, déi e Politiker ka kréien, wann en deen an iergendwéi enger Gemeng, an enger Uertschaft implantéiert. Dat ass wuel populär an och richtig a gutt am Kader vun engem moderne Strofvollzuch, datt mer Prisonge bauen, Mee déi Gemeng oder déi Uertschaft, déi e Prisong kritt, do ass et selbstverständlech vill méi schwierig, fir doranner de Bierger dat verständlech ze maachen. Dat war och ee vun deene grousse Suergen an der Gemeng Suessem, wou jo vill Leit sengerzäit op d'Barrikade gaange sinn, wou Initiativen ënnerdrëckt si ginn, wou einfach vill Leit gemengt hunn, de Prisong giff fir si negativ Konsequenze fir sech direkt oder fir d'Leit aus der Emgéigend matbréngt. D'Gemeng war deemools zu Suessem ganz clever a gutt informéiert, orientéiert, wéi se decidéiert huet, fir en iwwerparteileche Grupp, Aarbechtsgrupp anzesetzen, dee sech mat all deene Suergen a Bedenke vun de Leit befaasst huet, wou Entrevuë stattfonnt hu mat deene verschiddene responsabele Ministeren, ech mengen, et war den Här Frieden an den Här Wiseler, déi déizäit och mat der Gemeng zesumme waren, mat Verwaltungen an esou virun, fir driwwer ze diskutéieren, fir d'Suergen, déi d'Bierger an d'Gemeng hunn, fir deenen esou wäit ze begéinen. Et ass deemools doropshin, no all deenen Diskussiounen an der Gemeng Suessem, eng Motioun gestëmmt ginn, déi dunn och eestëmmeg vun allen am Gemengerot vertruedene Parteie gestëmmt ginn ass, wat beweist, datt den deemools, den Nico Schroeder vun eiser Partei war deemools do och derbäi, ech mengen, datt do all Parteien sech hirer Responsabilitéit bewosst waren. Et ass och hei an der Chamber diskutéiert ginn an och hei an der Chamber war eng Eestëmmegkeet deemools fir e Prisong ze bauen, well souwuel op nationalem wéi op lokalem Plang iwwerparteilech do eng Meenung rauskomm ass. An ech mengen, dat ass och an esou engem wichtege Projet wéi deen heite wichteg. Et ass awer wichteg, datt mat der Gemeng a mat de Leit diskutéiert ginn ass, well déi Froen, déi d'Leit sech gestallt hunn, déi ware jo awer berechtegt. An ech mengen, wa mer herno och d'Resultat kucken, wat no all deenen Négociatiounen erauskomm ass, dann huet dat jo och säin Zweck gehat, datt d'Leit an d'Gemeng sech eng Rei vu Froe gestallt hunn an datt déi Diskussioune waren, well zu deene meeschte Punkte jo konnte positiv Resultater kréien, soudatt d'Suerge vun der Gemeng an d'Suerge vun de Bierger konnte gréisstendeels Rechnung gedroe ginn. Déi éischt Fro, déi sech iwwerhaapt gestallt gëtt, wann ee vun sou eppes betraff gëtt, ass, Brauche mer iwwerhaapt en neie Prisong? Ech mengen, dat ass eng legitim Fro. Awer déi Chifferen, a meng Virriedner hu se hei genannt, an an der Vergaangenheet ware se net besser, déi hunn awer kloer bewisen, datt een en drëtte Prisong hei zu Lëtzebuerg brauch. An duerfir ass och, mengen ech, kloer gewiescht, datt déi Fro relativ einfach opgrond vu statisteschem Material vun de Realitéiten ze beäntwerte war. Déi zweet Fro war dann de Site. Et ass kloer, datt wann ee muss eng Plaz eraussichen, fir e Prisong ze maachen, datt wéi a villen anere Saachen, da weess jiddereen eng Plaz, wou et gutt wier, wou et besser wier, wou hinne wier, mee ass meeschtens net a senger direkter Emgéigend. An esou ass et och mat engem Prisong. Déi Zäit si vill aner Nimm genannt ginn a jiddereen, dee vun engem Site betraff war, dee konnt och erëm aner Siten nennen, wou e gemengt huet, datt e giff besser hikommen. An duerfir mengen ech, muss ee schonn Respekt hu virun enger Gemeng Suessem, datt si bereet war, fir eben hei dermat d'accord ze sinn, fir datt op hirem Territoire dëse Prisong gebaut gëtt. Et muss ee wëssen, datt d'Gemeng Suessem vill Saachen an deene leschte Joren op sech geholl huet, déi national Interesse waren. An wann ech elo drun denken iwwert d'Bauschuttdeponie, déi och elo erëm op den Terrain vun der Gemeng Suessem komm ass, wann ech weess, datt eng Nopeschgemeng fir hiren Trafic wëllt ze entlaaschten, eng Emgéiungsstrooss da wëllt eben op d'Suessemer Gemeng riwwerdrécken, wou dann och mat Versteesdemech eng Oppositioun. do entstan ass, da muss ee bedenken, datt d'Leit trotz allem awer do virsiichteg sinn an och gutt berode sinn, datt se sech net alles grad op d'Nues drécke loossen. Hei waren d'Leit, mengen ech, raisonnabel an d'Gemeng an si hunn och festgestallt, nodeem datt all déi Garantië komm sinn, datt se konnte mat rouegem Gewësse Jo zu deem Site soen. Eng drëtt Fro, déi d'Leit sech gestallt hunn, dat war d'Risikoen, déi mat engem Prisong verbonne sinn. Et ass natierlech, datt e Prisong deen en negativen Touch huet, a wann ee méi wäit zeréckkuckt an d'Geschicht vun de Prisongen, an de Kolleg Gusty Graas huet e puer Stéck opgezielt, da war dat mat Flucht an esou virun an engem Prisong, dat war fréier méi op der Dagesuerdnung, wéi dat haut de Fall ass. An engem modernen, gutt geplangten a gutt geréierte Prisong vun haut ass dat nu wierklech d'Exceptioun. Et bleift sécherlech ëmmer e Reschtrisiko bestoen, deen een net kann evitéieren, mee ech mengen, egal wou een hisetzt, dee Reschtrisiko besteet och ëmmer an dee Risiko bedeit och net, datt onbedéngt datt fir d'Leit aus dem direkten Ëmfeld eppes ka geschéien, mee datt kann och, wann eng Flucht kënnt, kann dee Risiko och méi wäit vum Prisong wech, kann dee seng Konsequenzen dann hunn. E weidere Punkt ass den zousätzlechen Trafic, deen esou e Prisong géif mat sech bréngen. Bon, ech mengen, och do sinn infrastrukturell Léisunge fonnt ginn, wat d'Stroossen ubelaangt, soudatt och do konnt eng Léisung fonnt ginn, soudatt ee ka soen, datt déi laang Prozedur, déi vill Diskussiounen, déi e waren, datt déi awer och beweisen, datt mer hei zu Lëtzebuerg, wa mer wierklech wëllen, vun alle Säiten zu engem positive Resultat kommen, datt een dat dann schonn dee Wee ka goen an net brauch ze fäerten, mat de Bierger a Kontakt ze kommen an ëmt hir Meenung ze froen. An mer haten net méi spéit wéi gëschter an och viru 14 Deeg eng Diskussioun, wou iwwer Referendume geschwat gëtt. Ech giff iwwerzeegt dervun, wann ee méi déi Biergerparticipatioun mécht, méi Referendume mécht an et mécht een en objektiven Dialog, wou en derfir an dergéint op gläichem Niveau setzt, auswält, datt de Bierger schonn e genuch Gerechtegkeetssënn a sech huet, fir dann Décisiounen ze huelen, déi am Interesse vun der Allgemengheet wieren. Dat, wat hei am Klengen exercéiert gëtt, kann een och um Groussen exercéiert ginn. Den Bierger soll een net fäerten, mee et huet een als Politik all Interêt, fir mam Bierger zesummen no Léisungen ze sichen. Ech géif dann nach op ee méi spezifische Punkt agoen, an do hätt ech dann och eng Fro un de Justizminister, et ass scho virdrun ugeklongen, Mir hunn hei d'Untersuchungshäftlingen, déi mer hei sëtzen hunn. Mir hunn modern Infrastrukturen hei opgeriit. An d'Fro, déi sech stellt, et ass geschwat gi vun der Séparation des pouvoirs, am Ursprong ass am Fong gesot ginn, wa mer schonn do esou eng Infrastruktur maachen, da wier et jo normal, datt d'Enquêteuren, d'Untersuchungsriichter, datt déi sech giffen op déi Plaz déplacéieren, fir dat dann do ze maachen, amplaz datt een all déi Leit, déi en do asëtzen, datt een déi giff bäi den Untersuchungsriichter féieren. Da gëtt gesot, dat wier am Kader vun der Séparation des pouvoirs, kinnt een den Untersuchungsriichter net obligéieren, fir dat Déplacement ze maachen. Ech muss Iech éierlech soen, datt ech dat eng eng relativ breet Interpretatioun vun der Séparation des pouvoirs gesinn. Ech mengen, datt eng Minister oder d'Politik sech net an eng Enquête amëscht, dat schéngt mer ganz normal ze sinn an och ënnert d'Séparation des pouvoirs ze falen. Mee wat elo déi infrastrukturell Praxis ubelaangt oder zur Verfügung stellen, sinn ech awer duerchaus der Meenung, datt do d'Politik misst kënnen intervenéieren. Och wa mer hei soen, mer hunn d'Méiglechkeet vu Videokonferenzen, tant mieux, wann dat méiglech ass, datt een een Deel ka vun deenen Enquêten iwwer eng Videokonferenz maachen, da soll een dat maachen. Da brauch weder deen een nach deen aneren sech ze deplacéieren. Mee am Fall wou muss sech deplacéiert ginn, mengen ech, sollt een dach awer versichen, dat op e Minimum ze reduzéieren, datt ee muss mat den Détenuen sech deplacéieren, mee datt een duerchaus, mengen ech, awer ubruecht ass, datt och en Untersuchungsriichter sech kéint dann dohinner, vue datt d'Infrastrukturen do sinn, bewegen oder deplacéieren, fir d'Aarbecht dann do op der Plaz ze maachen. Et ass virgesinn, datt mer hei 60 Poliziste kéinten derbäi kréien. Et muss ee wëssen, datt déi net fir d'Observatioune banne sinn, mee fir am Fong baussen. An wann een da weess, datt dovunnen de Gros op den Transport geet, well dat ass hir Haaptfunktioun, da gesäit een och, datt dat en enorme Käschtepunkt niewent dem Risiko, dee besteet, wann déi Transporter gemeet ginn, datt dat mat engem enorme Käschtepunkt verbonnen ass. An ech mengen och an enger Zäit, wou mer als Stat alles drëm maachen, fir Suen ze spueren, wou d'Finanzen enk sinn, ass dat och ee vun de Kritären, datt ee muss berücksichtigen, datt ee muss och kënnen zu Leit, déi en Untersuchungsriichter sinn, mat deenen awer seriö diskutéieren. Ech sinn och Iwwerzeegung, datt een do kann e Wee fannen, datt déi Transporter vun Détenuen, datt déi op den absolute Minimum misste reduzéiert ginn an datt een de Rescht op der Plaz misst kënnen maachen. Dat gesot, Här President, fanne mer dat heiten e gudde Projet an ech bréngen duerfir och d'Zoustëmmung vun eisem Grupp. Merci.